Sige. Daplane lang. Idaplane. Idaplane, Axel, ka na. Sige, diretso. Diretso. Ikaw, diretso gani. Diretso gani. Stop. Sige pa. Ano pa? Liko ka. Anak, basta mo liko ka. Oh, sige, ina na. Ayaw. Pwede rin mo tindugan. Sige, tindog. Pag mo tindog ka, ani ibuna lang. Tudahig ingon. Anak, tindog. Sige. Liko. Unsa pag exercise nimo? Ana day, unsa pag exercise? Ana? Ana dili mo exercise. Isa man ang kamot. Isa ang kamot piningon no? Sige. Exercise 1 2 ready go. Katag. Ana dili mo exercise, ingon. Ana tatay ingon. Ana, sige. 1, go. Open, close. Exercise din na siya. Masa pa exercise? Oh. Hala. Motor. Stop. Sige. The plane. Kana, very good. Kana.